Qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, zoo siab txais tos sawv daws los koom kuv nyob rau lub sij hawm tam sim no thiab. Xws li hnub no kuv kuj tuaj mus saib lawv ua txiv mam taus los yog txiv toov laj na. Tuaj mus saib saib lawv vib thi ua txiv toov laj los yog txiv mam taus lawv ua li cas yom. Pem no yog pem ncauj ke tab tom yuav mus na. Qhov no ces peb nkag pem rau hauv hav zoov loj na, coj nej mus saib lawv ua txiv toov laj los yog tias vib thi lawv ua txiv toov laj thiab ua txiv mam taus lawv ua li cas yom. Tam sim no los ua liaj ua teb tas ces yuav npaj noj peb caug ces kev khwv nyiaj ntawd. Cov Hmoob nyob rau sab tom no ces kuj yog lawv pib ua txiv toov laj. Tej no ces hav toov laj xwb tej no na. Hav toov laj na, cov no yog cov ib co Hmoob txo tau thiab lawv ua na, cov no cov lawv txo tau yom lawv tseem tuaj ua. No kuj ib qhov chaw uas lawv ua na qhov no, tiam sis lawv tsis tau tuaj yom, ntxov dhau lawm. No na, txiv na, txo saum no los ntag, siab tas zog li. No peb mus saib ib tug kwv tij lawv lub, lawv tuaj ua nyob rau nram no yom. Qhov no yog txoj kev uas peb yuav mus xwb na. Yuav tso txiav me ntsis me ntsis na, yog tias kuv yuav thaij tuav no mus mas deb dhau, mam li thaij txiav thaij txiav na. Muaj li cas los peb mam li sib coj qab saib seb vib thi lawv ua li cas na. Tam sim no tuaj txog kiag na, tuaj txog kiag qhov chaw lawv ua lawm nyob tom ntej tom no ntag. Tiam sis kev ua txiv toov laj no ces tshwj xeeb tshaj plaws tseem ceeb tshaj plaws qhov ib yuav tsum nyob ze dej na. Nyob ze dej peb yuav ev dej mus hau yom thiaj li ze na. Qhov no qhov dej lawv teem ciav lawv tuaj cug mus ntag na qhov no na, tus dej no na. Tus pem no tej zaum siab zog no tej zaum lawv teem nra tej na, teem nra tej, teem nra dej no ntag, dej loj kawg. Peb mam mus saib saib tus txiv ntxawm lawv ua li cas na tom no, saib cov Hmoob lawv ua tom no. No ces txog ntag lawv nyob tim no ntag, pom Hmoob txiav txiav tim no. Saib seb lawv ua li cas os. Qhov no ces yog lam pw no, pw ua ntag na cov kwv tij Hmoob no na. Tej no ces hav txiv puag nram no li, ntau tiag tiag. Ib co tseem mos mos tsis tau zoo ua. Saib seb lawv ua li cas, cov do do. Txiav tau pawg lug no, ntau tiag tiag li. Hnub no xyov pw tsawg hmo ntxiv thiaj tas lawm. Peb mus saib tus pog laus tom no txiav na. Taib na, taib pog laus na ho. Nyaj hnov suab. Txiav no mas nws muaj vib thi txiav thiab na, yog nej cov tsis tau paub ua saib vib thi txiav. Txiav kom yuav luag txog lub qia. Ib yam txiav no na. Txiav li no na. Tej mas tom tes thiab, cov no tom tes. Txiav no thaum koj coj mus hau siav ces koj paim ces thiaj li tawm zoo. Txiav kiag tus ko no xwb. Nyob zos npab nauj no ces tsis paub khwv nyiaj dab tsi ces lawv ua li no na. Ub, cov tseem tsis tau tom tes ne. Yog tias tom yus tes tej ces txhob muab tes khawb, nws kis toj kis pes no lawv hais, muab pas khawb. Vib thi txiav ces txiav li no. Txiav kom tas cov no li. Ib leeg txiav xwb. No ces txiav ces txiav li no. Vib thi txiav na, yog nej tsis paub na, ces coj los hau lawm. Cov no twb npau npau lawm cov no. Tsis nco qab tseem muab tes los khawb yog thiab. Thaij thaij tsis nco qab muab tes khawb tsho kis. Cum pov tseg qhov no, lawv twb ua tau ob peb hmo ces ntau ntau lawm no. Ces ib lauj kaub no siv sij hawm hau yog thaj tsam li 20 ha 30 nas this no thiaj npau. Npau no ces do do ob peb lwm ces zoo pais lawm. Ces tseem ceeb ces muaj dej thiab taws thiab na, taws yuav tsum muaj. Taws ces twb yuav tas thiab, cov taws thiaj los mus nrhiav taws thiab. Ces hau kom npau npau no. Npau npau ces coj los paim no no. Qhov no ces yog lawv lub dab paim na. Dab paim ces siv kav tsawb no. Kav tsawb no ces ua peb theem. Sab pem no ces cov txiv uas daus pem lub lauj kaub pem no los rau no na. Ib lauj kaub no ces daus tau lub thoob ntawm no yog tsib thoob. Li no ces paim na. Yog lub dab ces ua li no. Cov aus tiag tiag ces cov sab nram no ho. Yog pem no ces cov thaum hau siav na, coj los paim. Thaum hau siav ces nws tsis tshua tom lawm, tiam sis tshwj xeeb ces yog yuav tsum rau vij tas yam yog tub hluas no. Rau vij tas no cov kua thaum koj tib nyem ntawd nws thiaj txawm tuaj los ib muaj cov txawm tuaj ncaj qhov muag los thiaj li koj lub qhov muag thiaj tsis puas. Txawm tuaj thiaj tsis ntub koj qhov muag, txawm tuaj ces mob tshaj plaws na cov kua no. Qhov ntawm no ces yog cov plhaub dim pov tseg sab pub nrad xwb no. Qhov no ces thiaj yog cov no thiaj yog cov aus tiag tiag na cov no. Cov no ces ib chim ces ntim hauv hnab coj mus tsaum dej lawm xwb. Es ib chim tsau dej li cas no ces mam qhia nej seb lawv tsau li cas to li cas os. Cov daj daj no ces cov plhaub nrog nws nyob hauv na. Nej pom no nws twb muaj lub voos daj daj. Ces tus no yog tus qiab es lawv ua tsuam na. No ces koj tsuam ces tsuam ib yam yawg no tsuam mas, yawg no nrawm kawg. Koj tib cev lub ntawd pais ces koj tej nias tus ntawd paim ces nws tawm kiag cov ntawd los ces koj tso nws nyob twj ywm hauv ces koj mam thawb lub tshiab mus ces lub ntawd tawm nrad. Lub ntawd thawb no ces lub ntawd tawm nrad li no na. Nej teb chaws nej pom muaj es twb hais ne, twb hais txog xwb os. Es kwv tij tsoom saib sawv daws leej twg nej teb chaws uas muaj cov txiv toov laj los yog has mam taus zoo li no na, nej ua seb nej vib thi nej ua yooj yim tshaj no los nej kuj qhia tuaj rau peb sib cog kawm na. Leej twg ho tsis paub no los coj vib thi no coj mus ua los tau. No kuj ua nrawm kawg thiab tiam sis zaum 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 ib hnub no ces mob duav tshaj plaws li na. Ntawm no yog hluas no twb paim nrawm kawg kiag twb yuav tas ib lauj kaub no. Ces thaij me me no rau nej saib xwb. Qhov twg nej ho tsis nkag siab thiab leej twg ho ua txog no los sau ntawv nug tau na. Vib thi txiav tsum txawj txiav na, tsis txawj txiav ces dhia nkag qhov muag ces so kiag tag nrho pab ntawd xwb tsis muaj tus txiav. Tsis txawj txiav ces paim nyuaj nyuaj na. Txawj txiav ces koj tso kiag tso kiag no koj paim ces yooj yim. Cov tom ces tseem ceeb cov thaum cov nyoos nyoos nws thiaj tom heev na cov kua no. Ces li ntawd xwb os, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm na. Cov no yeej tseem yog txiv tag nrho na, tiam sis tes tim no nws tseem mos heev. Ib ncig ntawm no kuj tseem muaj ntau kawg thiab, yog yuav ua tiag tiag mas pw txog hli los yeej tseem muaj rau ua li na. Tej no los yeej tseem yog txiv thiab ploj puag saum tej no. No nrad ces hav txiv hav txiv xwb tej na. Cov no lawv hu ua txiv toov laj los yog mam taus na, lawv hais na. Ces li ntawd xwb os, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm. Sawv daws nyob zoo.